Om Swastiastu. Eh, wénten napi niki ramé-ramé? Pakaryan napi? Niki wantah ngantiang ujané ndang. Oh, kénten. Eh, timpal-timpal, demen ten mirengang satua Bali? Oh, demen ten timpal-timpal, demen kan? Demen, demen, Nika. Nah, yén demen, lan jani ajaka mirengang satua. Beneh-benehang tegaké malu. Lan ganda, ingetang masih protokol kesehatan. Nah, sané mangkin pirengang dumun kalanturan satuané nggih. Sedek dina anu, luas koné I Mén Tiwas ka umahné I Mén Sugih lakar nagih ngidi api. Kéné abetné. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Imbok. Mih, masaut I Mén Sugih mara bangun. Nyén koné tu semengan suba Om Swastiastu, Om Swastiastu. Tiang, Imbok, tiang Tiwas. Tiang, ampura tiang ngugul Imbok, tiang lakar ngidih api. Apa? Ngidih api? Nah, mun kéto, alihin ja icang kutu malu, yén suba telah kutun icangé, mara nyén ditu kal baang ngidih api. Buina baas acrongcong néh kabaang. Mara ningeh munyiné Mén Sugih buka kéto, nyak lantas I Mén Tiwas ngalihin I Mén Sugih kutu. Srek, srek. Bakatanga koné kutuné abesik. Bakatanga koné malih buin abesik. Kanti suba tengai, mara koné pragat, I Mén Tiwas ngalihin kutuné I Mén Sugih. Suba kéto, baanga koné I Mén Tiwas baas acrongcong tuah api sareng saangné. Mih, kendel kenehné I Mén Tiwas, laut ia ngénggalang mulih, lakar nyakan. Nah, I Mén Sugih di jumahné iseng ia nyiksik sirahné. Mih, sagetan bakatanga kutu buin abesik, mih ngéncolang ia ka umahné I Mén Tiwas. Eh, Tiwas, Tiwas, éngkén nyai magarapan tunian, ené icang maan kutu buin abesik, né jani uliang baas icangé tuni. Mih, makesiab ia I Mén Tiwas, laut ia masaut. Mih, Mbok, nak baasé tunian sampun jakan tiang. Nah, sing kéngkén, ento suba mai anggon pasilih. Mih, bengong ia I Mén Tiwas. Menapi nika ajaka tekén Mén Tiwas? Baasé ané suba lakar dadi nasi ento, laut juanga ajak I Mén Sugih, nganteg ka panci-panciné masih abana mulihné. Buin kejepné, buin ia teka, laut ia ngomong kéné, "Eh, Nyai Mén Tiwas, tunian Nyai masih ngidih api ajak saang icangé, ento masih kén uliang." Mih, juanga langsung apiné I Mén Tiwas, nganteg saang apesel gedé masih grendota abana mulihné. Mih, Déwa Ratu, bengong-bengong I Mén Tiwas, maseselan ia ngajak padéwékané, nguda bisa lacur ka kéto. Nah, buin maniné, I Mén Tiwas tundéna numbuk padi baan I Mén Sugih. Ditu koné ia lakar upahina baas duang crongcong. Nyak koné ia I Mén Tiwas numbuk padiné I Mén Sugih. Duk, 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 duk. Nganti tengai, mara koné masih pragat. Nah, disubané suud, ngénggalang ia mulihné lakar nyakan baasé ento. I Mén Sugih di jumahné buin ia masliksikan. Mimih, saget dapetanga ia latah buin dadua. Ngénggalang ia langsung ka umahné I Mén Tiwas. "Tiwas! Tiwas! Mimih éngkén Nyai magaéné, uling dibi ngalih kutu tusing kedas, jani numbuk padi masih tusing krambang. Né jani, uliang baas icangé tunian." Aduh, tusing ngidang buin ngomong apa I Mén Tiwas. Baasé ané suba dadi nasi ento tingtinga baan I Mén Sugih. Kayang kakuskusané masih abana mulihné. Mimih Déwa Ratu. Maselselan ia I Mén Tiwas. Sedih-sedih ia ngajak raga padéwékané. Nguda bisa lacur buka kéto. Nah, né jani, sedek dina anu, luas koné I Mén Tiwas ka alasé lakar ngalih saang tekéning paku. Séksék gorék koné ia krasak-krosok ngalih saang sambilanga mikpikin paku. Nah, saget teka koné ia I Sang Kidang. "Eh, eh, Tiwas, Tiwas." Méh, makesiab ia I Mén Tiwas. "Mimih Déwa Ratu, adi bisa koné ada kidang nyidang ngomong?" "Eh, Tiwas, Tiwas, apa alih nyai ditu?" Masaut koné ia I Mén Tiwas. "Sugra Jero Kidang, tiang driki wantah ngalih saang tekéning paku." "Nah, mun kéto, mai ja paekin nira. Seluk-seluk jit nirané ené, miwah wiadin ditu ada pabaang nira tekéning nyai." Nah, sambilanga jejeh, nyak koné I Mén Tiwas nyeluk jit kidangé ento. "Sugra Jero Kidang." Mara kéto, paida limané ajak I Mén Tiwas. Mimih. Napi makatongos tekén Mén Tiwas? Nah, kéné, mara paida limané ajak I Mén Tiwas, saget bek limané misi mas tekéning selaga. Mimih, napi niki Ratu Betara, napi paicané Ratu tekéning titiang? Nah, mara lakar ngaturang suksma, saget suba ilang ia I Sang Kidang, tusing tepukina baan I Mén Tiwas. Méh, ten makira legané I Mén Tiwas. Laut ia ngéncolang mulih tur ka peken. Nah, teked ia di peken, emas wiadin selaga punika makejang anggona kalung, bungkung, gelang, muah sané lianan. Né jani, Mén Tiwas suba dadi anak sugih. Ia mapanganggo sarwa bungah. Ia ngantau pianak-pianakné makejang suba nganggo mas-masan. Sedek dina anu, luas koné ia ngajak pianak-pianakné ka peken. Ditu koné tepukina baan I Mén Sugih. Ngon koné I Mén Sugih nepukin I Mén Tiwas ngajak pianak-pianakné nganggo panganggo miwah mas-masan sarwa bungah. Nah, ditu koné paekina I Mén Tiwas tekén I Mén Sugih, laut ia matakon. "Eh, eh, Nyai Tiwas. Ija Nyai maan mas-masan buka kéné, misi nganggon gelang, bungkung, muah kalong?" Masaut lantas I Mén Tiwas. "Kéné nyén Mbok, dugasné tiang luas ka alasé lakar ngalih saang ajak paku, saget teka ia I Sang Kidang, nundén nyeluk jitné. Mara seluk tiang jit Sang Kidangé ento, mih, saget liu misi emas wiadin selaga." Mara ningeh kéto munyiné I Mén Tiwas, ngéncolang I Mén Sugih ka pondokné lakar nyemak panganggo, laut ia nyaru-nyaru ka alasé dadi anak tiwas. Neked di alasé, krasak-krosok koné I Mén Sugih nyaru-nyaru ngalih saang tekéning paku. Sambilanga ia nolih-nolih, ada ia I Sang Kidang. Nah, saget teka ia koné I Sang Kidang. "Eh, manusa, nyén ento krasak-krosok ditu?" Mih, kendel kenehné I Mén Sugih. Laut ia masaut. "Eh, Jero Kidang, tiang Mén Tiwas tiang. Tiang basang tiangé seduk. Uling di puan tiang kondén nyakan." "Eh, yén saja ké Nyai ni Mén Tiwas, né seluk-seluk jit nirané, ditu ada pabaang nira tekéning Nyai." Mih, ngéncolang I Mén Sugih lakar nyeluk jitné I Sang Kidang. Buka sitengné, seluk jeg langsung makijeman jit I Kidangé. Mimih paida ni I Mén Sugih kebet-beté kadui-duiné. Aduh, Aduh, Sang Kidang, suud, suud lebang tiang, tiang kapok, tiang kapok. Sing masih lebang-lebanga I Mén Sugih. Mih, buin ya koné laibanga kabet-bete kadui-duiné I Mén Sugih. Mih, suud, suud Sang Kidang, tiang kapok. Buka kéto, mara ya di sisin tukadé, mara koné lebanga I Mén Sugih. Laut magablug I Mén Sugih, engsap ajak padéwékané. Nah, buin kejepné, mara bangun ia I Mén Sugih, dapetanga awakné suba babak belur. Misi getih, misi tatu, laut ia mulih magaang. Neked jumahné, ia lantas dadi gelem, makelo-kelo nyansan mati. Men ngujang men Mén Sugih paida bana kadui-duiné? Nah, wantah unduké ento, kéto ampun upah antuk anak ané demen momo, iri ati, lan jail tekén timpal. Sinah sengsara sané lakar kapanggih. Lan timpal-timpal ajak makejang, jani tuutin solahné I Mén Tiwas. Setata subakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, demen magarapan tur nénten jail tekén timpal. Nggih, wantah asapunika satuané nggih. Mogi-mogi bénjang pungkur iraga kacunduk malih. Wantah ujané sampun endang, tiang dumunan mapamit nggih. Nggih, alon-alon. Nggih.